Кӑҫалтан тӗш тырӑ федераллӑ патшалӑх информаци системине кӑтартусене кӗртме пуҫлаҫҫӗ. Кӑрлач уйӑхӗн 1-мӗшӗнчен ҫакна пӗрчӗллӗ культурӑпа ӗҫлекенсем хӑйсен ирӗкӗпе тума пултараҫҫӗ. Пуш уйӑхӗн 1-мӗшӗнчен вара кӑтартӑва пурин те ҫирӗп йӗркепе пурнӑҫламалла пулать. Кӑҫалтан пӗрчӗллӗ культурӑпа ӗҫлекенсем пурте ҫӗнӗлӗхе йышӑнаҫҫӗ. Ҫӑнӑх, кӗрпе тата ытти продукци пирки пӗлтернине системӑна кӗртмелле. Услам ӗҫне йӗркелемелле кирлӗ хутсене хатӗрлемелле, ӗҫлемелӗх пур. Раҫҫей ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, ку эрне пуҫламӑш тӗлне системӑра тӗш тырра тирпейлекен 801 тавар партине йӗркеленӗ. Вӗсем ҫине кирлӗ хутсене йӗркелеме пуҫланӑ та. Паян яваплисем ҫак системӑпа мӗнле ӗҫлемеллине вӗрентеҫҫӗ. Кӑтартусене кӗртессипе йывӑрлӑхсем сиксе тухсан е ыйту пулсан хӗрӳ линие шӑнкӑравлама пулать. Унӑн номерӗ 88 250 85 64.